Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga itay ikanbiag ita kat impatulad. Ti pagama nagpailingad itinagan a Zenaida. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kayat ko asalaysayen ti tuloy ti kapadasan nga immuna nga imbinglay ko. Natay ti kaayan-ayat ko, gapo iti nakagabor ti balayda. Ingka gumaak ti nangabarwanan, nga uray kasano ti kinarigat ti manglipat. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Zenaida, diti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ading ko, husto daytan apa nagsangsangit mo. Awanan ni Johnny. Uraan niya pa'y teraramidam. Saanan nga agsubli? Nagsakit manang. Urayan niya teraramidam. Tsak maiwak si ni Johnny iti isip ko. Talaga adi mo malipatan. Ngam inutam ti ag-move on. Tapno di ka marigatan. On man. Agkararag ka iti na marswa. Tapno ikan na ka iti naan-anay akirad ti pakinakam. On man. Kan saan anasayaat? No iso ti kanayon apang panunutam. Amang ano agsakit ka pa eh. On manang. Wan ka awan. Hanggang agsangsangit ka mutlat ta. Pasensya kan manang. Ngam talaga tsak malapdan ti bagi. Sana bali. Maudi da ito yan. Alaading ko. Diyan ka na yun nga ibagbagakan ka. Agan anos ka. Ay, dakkel aparikot da ito'y. Agrairan ti sakit. Kinawanan ti pangalan iti makan. Takasanumot nga men. Nadadal amin amula. Kastamot dagiti talon. Gapu iti naglabas aging ginad kan bagyaw. Ay, wan nga rot tatang. Ngam di kay madanagan. Mang panunutak iti mabali na pagremedyoan. Pagremedyoam kumangay kat apektado tayo amin. Gapu iti napasamak. Wan nga rot tatang. Ngam saan ka di ada kayo amismo tinangiba ka? Asaan arumbang amapukawan tayo itinamnama? Sa bagay, husto ka anak. Wan tatang, iso adi kay agparikutan. Insan, kaya't mo ka diti sumuro ti syudad? Apay insan? Diyan ngamin amok abak nang, agsapsapol da iti paradalos iti balay da. Apay, saan da ka di naapektaran iti gingginad kan bagyo? Saan mat, insan? Wan insan, agsapsapol da iti paradalos. Kaputa, makumikom dan, niya giwarwaras iti tulong kadag iti biktima. Kat, naanos da ka di matlaang insan? Ay katwa na insan, awan ti rumbang nga pagdanagam. Sige insan, tapanunutak pa'y anaimbag, day taabanag. Nanang, agpakada ako man. Papanam ka di anak ko. Sumurot ako makini insan Leonard iti ipapanaigi syudad. Anya ti aramidan nyo ichay? Agbirbiro ka nung amin tibos da iti tagadalos. Kat inayaban nak ni insan. Ngam kabailam ka di anak ko. Una nanang, kabailak. Iso apalubusan da kuman. Tapno adamot matgadak nga ure basit naeng. Ngamin, narigatin asukayan tayo ti daga. Gapo iti didigra iti kalabas. Malangarod anak ko, palubusan da ka. Ngam agan-anad ka ijay No di mo kabailan, agawid ka matlaang. Una nang, ngam masiguradok akabailak ti trabaho. Nairwamak itirigat. Nasaya at maot.
Ala, mapan ka nga rod, no da itatikayat mo, anak ko. Si kagayam ti kabarbaro akadwami, Zinaida. Wan manong. Naimbaga, tasimurot ka ni Leonard akasinsin mo. Wan, gaputa ka sa pulak mati trabaho. Marigatan kami gapo iti naglabas adidigra. Ay, wan nga rod. Katagan anos ka dito Talaga nga agan ano sak. Diyak kaya ti mapukawan iti panggadan. Iso nga oray narigat ti trabaho. Ano sak? Awan matkit diti pagdanagam ditoy. Patsyak, naibagan ni Leonard kan ka, anaanos dagiti bus tayo. Wan, iso nga rod asimuro takkan ko na. Johnny, nabayagan day di papanaw mo. Nga maging kayta, saan ka lata malipatan? Naiborday tinagan mo dito'y puso. Iso adi ka maiwaksi iti isip ko. Insan? Sikamat gayam, minsan. Apa yan? Agsangsangit kamutan. Ay, awan, insan. Ibagaman kanyak, nuanya ti makagapo, insan. Apay? Adda ka di mo nagustuhan dito eh? Bueno, adda na ka sa ira, minsan. Awan, insan. Awan ti parikot ko. Kan awan mati na ka sa irak. Apay nga rot niyag sangsangit ka. Malagip ko lang amin ti sigod akaayan-ayat ko, insan. Ha? Manon atawan tinapalabas. Gamjak palagayam nakalipat. Umukuk ti sakit, amarikrik na. Talaga kasta insan. Anya ngay nga rod. Aklo na mo na. Kan ag-move on kan. Nabayagan nga agkakadwa tayo iti daytoy abalay, Zinaida. Ngamjak imbagbagakan ka. Tinabayagan nga ilimlimad ko. Ha? Anya dayta, Rudy? Zinaida. Ibaga mo, no anya dayta? Kwa, bayamon day jay, Zinaida. Ay, sika talaga. Inrugim lang arudan, di mo pala ibaga. Wano? Adda di yung magustuhan nga aramid ko. Awan. Kinapudno na. Nasingpat ka atao. Iso nga awan ti maibagamikan ka. Anya ngay nga rud ko mati ibagam. Zinaida. Agayatakan ka. Ha? Dahi ta tinabayag apalimat ko, Zinaida. Mabainak lang amin. Isu ajak na ibagbagakan ka. Anya ngay ko mati pagbainan. Amangan ngamin no panunutam. Agun gundawayak ti panagkakadwa tayo. Saan, Rudy? Ngam no may papan iti day tabanan. Panunutag pa'y anaimbag. Sige, Zinaida. Katsapay ko ma. Tamaayat nakmat. Insan, agsarita taman. May papanitan niya, insan. May papankin ni Rudy. Apay ka di, insan? Adda ka di inaramid na saan anasayat? Awan, insan. Ngaman niya? Nagdaton ngamin kanya. Ha? Kat mariknak nga agusto akmat kan kwa na. Ay kat, awan takas na, insan. Sumpata mo na. Ang mga no adda may bagadag iti among tayo. Awan, insan. Basta di yu baybay antitrabaho yo. Insan. Song batam ki din. No adamot pa naggustong gankwa na. Di kagtanag. Awan ti dagas na. Tasaan mo't ama ikaniwas taramidin nyo. Kasano, Zinaida?
Nangadang ka ka din. Wan, Rudy. Anya nga ti desisyon mo? Rudy. Ibaga mo, Zinaida. Magagaran ako na makangag noon niya ti desisyon mo. Diyan ko nagpalpalikaw, pay. Agayatak matkan ka, Rudy. Agyaman aklaunay, Zinaida. Gaputa dinak pinaay. Mariknak namin anapod no ka kanyak. Kat sapay la ko mata di kan to agbaliw. Wan, Zinaida. Di ka agdanag. Sa anak nga agbaliw. Di kan tupulos pasakitan. Gaputa ay ayatan ka unay-unay. Nasaya at may nakabakasyon ka, balasang kao. Kailiw kayo nga minan, tatang, nanang. Oray da kami, anak ko. Kailiw da kamutan. Kat, kumusta kayon? Ay, kat nasaya at mut At damot na apit, May. Kan may saan kami amarigatan? Gaputad damot, dagiti patulod mo akwarta kada kami. Nasaya at nga no kasta, nanang. Ay, gayam. Iso ang nagbakasyonak. Taad na patag nga ibagak kada kayo. Maanya day ta, anak ko. Kwa tatang, nanang, addan ka ayan ayat ko. Ha? Ay ket, awan parikot iti day ta, anak ko. Nasaya at kit di Tapno agragsak kamat, kalpasan tinasa makapadasam ken ayat. Ay na, agyaman ako unay, tatang. Nanang, tamaawatan da. Zinaida, panagkunak. Panawan mo tap no agsimpata. Ha? Noan niya ti kunam, agkalaysatan. Sigurado ka, Rudy? Wen, sigurado ak. Takayat ko amang bukultan iti pamilyata. Sige, mayatak iti singasing mo. Total, nabayag matan nga gayan ayat ta. Agyaman ak, Zinaida. Ay ayatan ka ngamin unay. Iswadi kan paluspusan pay. Si Kamat. Kat isumat. Ngamsapay kumaa. Tamaanusan ti simple akalaysa. Wan, maawatak dayta. Tinapatag, agkalaysa ta. Nanang, tatang, napagsaritaan mi iti kaayan-ayat ko, nga agkalaysa kamin. Kat dawatag ko mati pamalubos yo. Kat no iso ti pangedeng yo, ay iso ti masurot, anak ko. Basta siguraduen yo, akap-kap na kanyo ti tunggal maysa. Tapno di kay to agbabawi. Tasaan asinsinan ti panakiasawa. Nanang, ay ayatak unay ni Rudy. Kat makitak anasing patmat. Iso adya ko nagkadkad, idi ko na nang agkalaysa kamin. Alang nga rod, balasang kao. Ibagam iti kayan ayat mo. Taumaidan ka dagiti dadakkel na. Tapno mapagsasaritaan tayo ti may papaniti kalay sayo. Wan tatang, bayan nyo ta ibagak day takan kwa na. God bless the day when He gave me you. Maragsakan ako na, Rudy. Kaputa nagkalaysatan. Agpada ta iti marikrik na, Zinaida. Jak mas baalan ti kinaragsak ko. Sabay la kumatagtali na iti kinaragsak ta. Wen, Zinaida. Di ta paabak iti anyaman apan nubok adumtang iti panagbiag ta. Sulbaran ta day ta. No anyaman ti dita pagkinaawatan. Wen, Zinaida. Kasta ti agasawa. Kablawan kayaw iti panagkalay sayaw, anak ko. Ay na, wen, anak ko. Sapay la kumata, naragsak kayo iti agnanayon. Agyaman kami, nanang. Tatang. Kat laglagi pa nyo daytoy No at dasan nyo apag kinaawatan, sulbaran yaw itinasayaat atungtungan. Dasan na masulbar ti may sa parikot, baba ni ti pinudutan ti ulo.
Wan, tatang. Babae ti anak mo, anak ko. Ay na, nakapimpintas. Agyaman nanang. Nakaragrag sa kakunay. Kasta talaga ti marik na ti maysa nga ina, no ipas ngay na ti bunga ti ayan-ayat da iti asawa na. Agyaman akunay, nanang. Gaputa sipod nag-asawa kami kini Rudy. Adda kayo lata kanayon iti sipay mi. Ay huwan anak ko, saan da kayo amabalin abaybayan? Aramidon mi ti amin, aging gat kabailan may. Agyaman akunay, nanang. Nanang, malagip mo ka di pala ang tinapasamak idi tiyempo tiging ginad. Ay katuan anak ko. Uray mano at awan taglabas. Sa diwa pay laang itilagip ko dagidi apasamak. Istoryaan man nga rod, nanang. Napigsa ka di jiging ginad. Wen, anak ko. Nakapigpigsa. Ken kanayon ti aftershock na. Iso na panunot day di lolom, nga agbakwit kami. Gaputaan muna asaan kami anatalgad iti balay mi. Ngam idi agangay, nagsubli kami mutlaang iti balay mi. Kat, anyang iti si Maro na anapasamak, nanang. Kalpasan tiging ginad, nagbagyumat iti nakapigpigsa. Ha? Adumot lahat at tao tinatay. Gaputa ado ababalay tinagapuran. Kat idi nagsardeng ti bagyo, panagbisin manan ti simublat. Dayta tinapasaran dagiti tattao, anak ko. Ay, makapasangit mo't dayta apasamak, nanang. Anak ko. Kasta unay idi arigat mi. Iso anagasat tayo ita. Tauray kastoy laeng ti adda kasasaad tayo. Naannayas latta ti panagbiag tayo. Bakit akon? Ngem malaglagip ko pailaeng dagiti napasamak mi idi panawen ti didigra. Ket iso ti kanayon ko nga istoryaan kadagiti anak ken apo ko. Nga ure anya pay adidigra dagiti sumangbay, di tay mapukawan iti namnama. Gapu ta adda tinamarswa amangaywan ken mangbambantay kadatayo. Ala, agyaman nakiting kay panangidrama iti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Zinaida. Zinaida pagayam ko, agyaman nakiting ka panangibinglay iti pakasaritaam. Dakkel nga adal ti imbati na, kadagiti naayat at dumdumngeg. Ipalagip na nga uray anyaman arigat ti mapasaran, malasatam tulatta. Takas itinakunam, adda ti apo amangaywan kadatayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan as Zinaida, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Abance Ansyong. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Michael Logitan. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.